Фӏэхъус гуапэ фыдох псоми. Нобэ ди нэтыным пасэм адыгэм зэрихьэу щыта макъамэ ӏэмэпсымэм дытепсэлъыхьынущ. А упщӏэхэр теухуауэ щытынущ фэнд пшынэ жыхуиӏэ ӏэмэпсымэм. Фэнд пшынэм теухуауэ упщӏэхэр ди гъусэу зэпкърихыну ди нэтыным къедгъэблэгъащ Кӏэрэф Темболэт. Темболэт, псом япэрауэ дызэрыноупщӏыныр мы макъамэ ӏэмэпсымэр къэвгъэунэхуэжыным, къэвгъэпсэуэлъэжыным теухуауэ гупсысэхэм сыт фыхуэзышар? Япэрауэ сэри сэлам гуапэ фызох, тхьэразэ пхухъу дызэребгъэблэгъам теухуауэ. Ажи упщӏэм теухуауэ схужыӏэнра. Мыр ухуей ухуэмейми пасэрей макъамэм ухэту щытмэ, мы гупсысэм ухуешэ. Адрей лъэпкъхэми уодаӏуэри зэщхьу ӏэджи хыбогъэлъагъукӏ, зыгуэрхэр зэхыбох, аращи, ярэби, модэ диӏауэ пӏэрэ жыпӏэу уигу къокӏ. Абы нэмыщӏыж, мес, музеифӏи диӏэщ, фӏыуэ елэжьахэщ, пасэрейм советскэм елэжьахэщ, аращи, сэ абыи зы зэман гуэр щызгъэкӏуащ, щылэжьащи, щылэжьам сэ слъэгъуащ си нэкӏэ кӏылъымпӏэ, мис ауэдэ фэнд пшынэ жоуэ и цӏэу, ауэдэ зэрыщӏэлъар музейм, ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, згъуэтакъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мыр езыр фэщи, мис мыдей телъыр фэщи, ар зэман дэкӏмэ, е дагъэ щомыхуэмэ, е мыдкӏэ фэндым-тӏэ мыпшынуи псы къызэрырахьэу щыта, е псы йомыкӏыу щытмэ, гъужынурэ, аращи, ар умыгъуэтыжынкӏэри хъуну. Аращи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, сӏэщӏэлъэгъуэжакъым, ауэ кӏылъымпӏэм ар зэритар хьэкъщ. Тӏэ, куэдым ящӏэм, псалъэм папщӏэ, фэнд пшынэр зиӏысри, зэрыщытри, диӏауи. Тхыдэ и лъэныкъуэкӏэ упсалъэмэ, сыт хуэдиз зэман пщӏондэ адыгэм зэрихьауэ пӏэрэт фэнд пшынэр? Иджы ар елъыт псори къыздыщӏидзэр, мис Псалъэм папщӏэ, Ашэмэз и хъыбарым бощӏэ, жыг щӏагъым щӏэсу къудамэ гуэр къэкъутэ зэбжыми, абы жьыр къепщурэ а къамылыр ауэдэу, бжьамийр къамылыр ауэдэу къежьа хъуащ жери. Ауэдэ къэпсу цӏыхур адыгэри нэхъ къыхэгъэщхьэхукӏауэ макъамэм, пшыналъэм сытым дей пыщӏауэ щыта. Аращи, сытми макъамэ кърагъэкӏыфу щыта. Мес жьэпшынэ жыпӏын, ӏупэпшынэ жыпӏын, ӏэджи цӏэ гъэщӏэгъуэн къэна, ауэ къикӏыр мыхьэнэр дымыщӏэжу. Ауэдэ къэпсу езы бзэм хэтщ фэнд пшынэр. Иджы фэндыр зэрахьэт, зэрамыхьу хъунутэкъым, зекӏуэ уежьэмэ мыбы нэхъ нэхъ псы зэрылъын е шху е зыгуэр зэрыкӏэн мыбы нэ нэхъыфӏ щыӏэкъым. Цӏыкӏуи инуи нтӏэ кърахьэкӏыу щыта. Ар дэ зым къищынэмыщӏауэ ди хъуреягъ щыпсэу лъэпкъыу хъуам зэрахьэт а фэндыр. Ар цӏыхубэм, псом дунейм тетым гупсысэкӏэ хуэкӏуэри къагъэсэбэпауэ щытауэра. Аращи, дэри диӏащ ар. Ауэ жьы къызэрикӏыр уощӏэ. Иджы мы фэндми пыщӏащ. Мы фэндыр псы зэрахьэм нэмыщӏ гъукӏэхэми Нтӏэ, зэрыщӏэпщэ шэдыбжьэ жыхуиӏэр, мис, мис мыуэдэ щӏыкӏэуи нэхъ пасэрейуэ щыӏа, итӏанэ нэхъ, нэхъ ӏэзэ хъуурэ, жьэ нэхъ ягъэщӏэращӏэурэ къекӏуэкӏауэрэ. Аращи, нэхъ пасэрей дыдэ шэдыбжьэ мис мыбы и теплъэщ. Аращи, жьы къреху абы. Мыдкӏэ къамылым дей дгъэзэжынщи, Африкэм ис лъэпкъхэм абы ауэдэ къэпсу шэдыбжьэ щамыӏэм, Къамыл зырыз яӏыгъыурэ ихъуреягъкӏэ мафӏэм къетӏысэкӏти, епщурэ гъукӏэр ягъэлажьэт. Ауэдэ къэпсу мыр икӏи мори къамылыр а зэрыщӏэпщэр пшынэ хъуа, мыр икӏи зэрыщӏэпщэр мыри пшынэ хъуа. Мыр нэхъ къыщагъэсэбэпу щытар адыгэм и лъэныкъуэкӏэ сыпсалъэура, удж, щыт, къафэ, джэгухэм я лъэныкъуэра? Нтӏэ, мэлыхъуэ ӏуэхущ мыри, къамылым ещхьу Губгъуэм уихьу щытмэ, жыжьэу и макъыр макӏуэ. Итӏанэ, мис шыкӏэпшынэр иджысту цӏыху, цӏыхуищэ зыхуэшэсынщи, зыми зэхихынукъым шыкӏэпшынэр. Ущыджэгум де удж ауэдиз къеуджэкӏыу щытмэ. Мыуэду зытӏущ и кум изгъэхьэнщи, зэрыуджу къагъэзгызгыну ауэдизкӏэ макъыр фӏыуэ зеӏэтри. Ара и мыхьэнэр къапщу щытмэ. Мо шотландхэри тӏэ бгырысщ. Адыгэри и нэхъыбэр бгырысщ. Аращи, нобэ исту мис мы фэндпшынэмкӏэ бжьэпэр зыӏыгъыр шотланд, ирланд, мис а кельтхэращи, езы кельтхэм зэрыжаӏэмкӏэ, я щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, мы фэндпшынэр Анадолэра къыздрахар. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, езыри а лъэныкъуэмкӏэ къикӏауэ ауэдэу хуагъэфащэ, Европэ псом ирикӏуэри, мис ар яӏыгъыу кӏуэцӏрыкӏаш жари. Аращи, мо хытӏыгум къинар адрейхэм емыщхьурэ захъумэжыфурэ нэхъ къахуэна мис мы фэндпшынэр. Аращи, нобэ ара зейр жыпӏэ щхьэкӏэ, дыгъуасэ псоми яӏащ ар. Я лъабжьэр къыщежьар нэгъуэщӏыпӏэ. Нтӏэ, ар иджы зэманкӏэ мис Римский империе зэманхэм нэсуращ. Аращи, куэд щӏауэ тӏэщӏэкӏа хъунщ мыбы и фэндпшынэр. Ауэ мис ауэдэу сэ сщӏэрэ, урысыбзэкӏэ жыпӏэм массову щымыту, аткӏэ-мыткӏэм зыгуэрым яӏэу, яхъумэжу е хьэблэ гуэр е жылэ гуэрым щӏэ езым яейуэ къахуэнауэ, адыгэ жылэ гуэрым езым яейуэ къахуэнауэ, ауэдэу зрахьагъэнкӏэ хъунщ жызоӏэ. Ара и зэманкӏэ зытехуэр. Уеблэмэ, Анадолэ лъэныкъуэмкӏэ къикӏ лъэпкъхэр ищхъэрэмкӏэ щыкӏуэм, мис а лъэпкъхэр щызэпыщӏауэ щыту щытам, щызекӏуэу щытам, Кавказыр зэрытщӏэщи, къуэкӏыпӏэмэ къухьэпӏэмэ и зэхуаку зэрыдэтым щхьа мыбы лъэпкъ куэд щызэблэкӏыу щыта. А зэманым а Шотландие, Ирландие жыхуэтӏэхэм ипэ нэсын дыдей щыӏауи къыщӏэкӏынущ. Нтӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, Анадолэ мес нобэ къызэрахутэмкӏэ Адыгэри и лъабжьэр Анадолэра здэкӏуэр, Анадолэ дыщэ къуэладжэ жаӏэу бзэми къыхэнэжа, аращи, Анадолэм адыгэм ди ӏыхьэ хэлъщ, культурэ, культурэшхуэ абы къыщӏэхсу къагъуэт, къатӏыжхэм теухуауи, аращи, абы зыри шэч хэлъкъым, абы ар пасэу дызэрызэпыщӏауэ щытар, итӏанэ иджысту ауэдэу къытщыхъурэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ гуэша, езы цӏыхум игуэшащи, мыр сысей, мыр ууей жаӏэу сабийхэм хуэдэу щэ мокӏэ дымыкӏуэфу, езыр мыкӏэ къэмыкӏуэфу ауэдэу къытщохъу, ауэ Къэбэрдейращ мыстым и кум исыр щэ. Аращи, а псым дызэрыӏусар нобэ тщогъупщэж. Дэ ди культурэм и лъабжьэр мис а Ахын хы Фӏыцӏэм и ӏуфэра. Дунейр щызекӏуэу щыта. Нтӏэ, аращи абдей дунейр щызекӏуэу щыта, аращи абдей моуэ кхъухьым уитӏысхьэрэ уехыу щытмэ, унэсыну дэни, е езыхэр къэкӏуэн псалъэм папщӏэ, аращи мис ахэр тщогъупщэж. Щӏым и курыкупсэм ис лъэпкъым ухуейми ухуэмейми дунейм щызекӏуэм пэӏэщӏэу щытакъым зэикӏ. Темболэт, мы макъамэ ӏэмэпсымэм и зэхэлъыкӏэм тӏэкӏу щыгъуазэ дыхуэпщӏам арат. Сыт къызыхэщӏыкӏар? Дэ мыр мис диӏэщ зы Ютубым зы видео диӏэщ Патитӏ Мухьэмэд фэ трех, чыцӏым и фэ трех, фэнд зэрыпщӏыным теухуауэ. Абы и техыкӏэ нэгъуэщӏщ. Иджы ар фӏалъэфура, фӏалъэф, мис дыпӏэ зыри, тӏэ, дыпӏэ зыри имыӏын щхьэкӏэ, жьыр абыкӏэ имыкӏын щхьэкӏэ, мис мы и щӏыбагъымкӏэрэ, мис мы и пщэм декӏэрэ абы ар зэпапхыкӏыжри, и лъакъуэхэм дей гъуанэ къыхуагъанэ зымкӏэ и пщэпӏэ, мыкӏэ жьыр къызэрикӏрэ. Аращи, ауэдэ Иджыри къэс ящӏэжу, мис жылэхэм щыӏэщ цӏыху ар зыщӏэжыр, ар зэрытрахыу щыта фэнд зэрыпщӏынур. Ара, мыткӏэ и епщапӏэр мыр чэщейкӏэ къыхащӏыкӏа мыдей. Чэщейр быдэщ, куэдрэ зокӏуэ, къупщхьэм хуэдэ. Аращи, къупщхьэми къыхащӏыкӏыу щыта хъун, бжьэми къыхащӏыкӏыу щыта хъун, ара бжьэмий, бжьэмий ӏэмэпсымэри, тӏэ, мес бжьакъуэр фӏыщ, бжьэфри. Аращи, а уи ӏупэм ӏуплъхьэныр, ар быдэ гуэру щытын хуейти, мис ар абы къыхащӏыкӏт. Мыткӏэ мыр икӏи накъырэм хуэдэу, икӏи къамылым хуэдэу, сэ сщӏэрэ, сырынэм хуэдэу, мис ауэдэу гъуанэр уэ узэрыхуейм хуэдэу богъуэнурэ макъ къибгъэкӏыным теухуауэ ящӏура. Мыр иджы мыбы и гъуанэхэр тӏэкӏу нэгъуэщӏщ. Мыр къызэрыдгурыӏуамкӏэ, адыгэм зрихьэу щыта фэнд пшынэм хуэкӏуэ. И фэндыр хуокӏуэ. Абы хуэмыкӏуэр мис мы езы накъырэ бжьэмийращи, абы мыр тӏэ Тырку Анадолэмкӏэ кърахауэра мы фэнд пшынэри, мис мыуэдэ ди адэжьхэм. Мыуэдэщ яӏыгъар жари, мис ауэдэу дыдей къэсауэра, ауэ и гъуанэ ар сэ си фӏэщ хъуӏым, ар мыуэдэу щытауэ, тӏэкӏу нэгъуэщӏу зэхэлъхьэкӏэ, щхьэ жыпӏэмэ къамылым ейр нэгъуэщӏщ, къамылым и гъуанэхэр зэры и нотэ къикӏхэр нэгъуэщӏщ. Аращи, абы теухуауэ мыбы хуэчэмыр мис а зыращ. Мис а гъуанэхэр тӏэкӏу зэгъэзэхуэжын хуей. Адреймкӏэ адыгэм ейм хуэкӏуэ. Адреймкӏэ тӏэ, ди хъуреягъкӏэ мес мо Куржыми, Ермэлми, псоми мыуэдэ яӏэр. Къущхьэхэми. Тӏэкӏу зэмыщхьу, дэ къущхьэ осетин ара жыхуэпӏэр? Осетин лъэныкъуэми зрахьэурэ иужьрейхэм урохьэлӏэ. Ар абы яӏэр грузиным кърахыжауэра, Куржым кърахыжауэра. Иджы абы теухуауэ тӏэ зыгуэр жысӏэнут сэри. Иджысту мыр моднэ хъуауэра. Щхьэ жыпӏэмэ, мо шотланд кельтхэм я макъамэр зиубгъуа фӏыуэ. Аращи, куэдыр йодаӏуэ, куэдым яфӏэфӏщ. Дэ псалъэм папщӏэ дыдейр абы ещхьщи, дэри абыкӏэ доплъэ. Иджы дэ иджысту дыплъэ щӏэддза щхьэкӏэ, мы лъэныкъуэмкӏэ япэу плъэуэ щӏэзыдзар урысхэра. Ар иджыри цар зэманым абы я макъамэ ӏэмэпсымэхэр зэфӏагъэувэжу щӏадза щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ. Яфӏэкӏуэдауэ, ямыӏыжу, мис хэт ищӏэн, балалайкэ нэгъунэ ар ямыӏэу зэфӏагъэувэжауэра. Дэ иджысту ар игъащӏэ лъандэрэ яейуэ щытауэ къытщохъу, ауэ ар зэфӏэзыгъэувэжари, ар абы елэжьари псори тхыжауэ езыхэм ящӏэж яфӏ дыдэу. Аращи, абы нэмыщӏ домрэ жери ари ауэдэ къэпсу хагъэхьа етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм и щӏэдзапӏэм. Мыбыи лъыхъуащ ахэр куэдрэ, ауэ ягъуэтыжаӏым. Иджы ахэр щыщӏадзам щыгъуэ иджыри къуажэхэр яӏэт абы, жылэхэр яӏэти, ауэ абыи щагъуэтыжаӏым. Дэри иджы иджысту щӏэддзауэра, ауэ дэ музейм диӏэщ тхауэ зэриӏар. Ар а зыр щыхьэту диӏэщи, дэ ди ӏуэхур тӏэкӏу нэхъыфӏ жыпӏэ хъуну. Ауэ Урысейм нобэ къыздэсым яхуэгъуэтыжкъым мыр яӏауэ. Ауэ Беларусым яӏэщ. Беларусым яхъумэжауэ сэ си нэкӏэ слъэгъуа икӏи къамыгупсысыжауэ, зыри хамылъхьэжауэ зэрыщыта дыдэм хуэдэу нобэ къыздэсым къахьэсыфа. Жьыу. Жьыуэ яӏэ-тӏэ икӏи, ну, ноби, ноби ящӏ, псалъэм папщӏэ, традицэр зэпыудаӏымэ, къызэрекӏуэкӏам хуэдэу макӏуэ. Фэндыр пымылъу, ауэ мо бжьамий пылъу, абы къикӏ макъым ещхьыркъэпсу къикӏыу яӏэщ абы зы ӏэмэпсымэ гуэрхэр зэрысщӏэмкӏэ. Нтӏэ, нтӏэ, ар, ар тӏэ, мор мыбы, джы ар елъыт, нетӏи зэрыжытӏауэ, мобы ущепщэм дей зэ. Ар дэ ди мыстми хэтащ, ди оркестрхэми хэта, зурна. Иджы ар зурнам ещхь гуэруращ, ари мыст гуэруращ, къамыл гуэруращи, абы плъагъурэ Сытым дей уепщэну? Аращи, мыр дэӏэпыкъуэгъу. Нэхъ кӏыхьу жьы къыкъуокӏ. Нтӏэ, нтӏэ, аращи, уегъэбауэ, кӏэщӏу жыпӏэм. Европэми куэду яӏэщ ауэдэ ӏэмэпсымэ. Фэндыр пымыту, мор и закъуэу. Нобэ къыздэсми, мис а Шотландми, Ирландми щӏэ зыщрагъасэкӏэ фэндыр пылъкъымэ. Мис мо езы накъырэмкӏэ зрагъасэри япэщӏыкӏэ, ари щхьэхуэу яӏэщ. Practice chant жери, ну, практикэм щхьа щӏащ, жиӏэу мис апхуэдэу. Абыкӏэ йопщэ, йопщэ, зрагъасэри, итӏанэ фэндыр палъхьэжри абыкӏэ еуэжура. Ар зэхэткӏэ апхуэдэу. А ирланд, шотланд лъэпкъхэм уеплъмэ, абы я фэндпшынэхэр нэхъ Нэгъуэщӏ зыгуэруи зыхэлъ си гугъэщ сэ мыхуэдэ дыдэу нэхъ гугъуу жысӏэн. Мо бжьамий зытӏущ ахэр, нэхъ бжьамий зытӏущ щӏэлъу урохьэлӏэ. Псалъэм папщӏэ, мис иджысту дэ зетхьэ пшынэр хьэгъуэлӏыгъуэхэм, ар иджы ар къыщежьам щыгъуэ нэгъуэщӏу щыта, немыцэм кърахауэра, ар иджы адыгэ пшынэу фӏэкӏа дэ тщӏэкъым, ауэ ар немыцэм кърахри, Иджы абы мыбыкӏэ уепщэмэ зы нотэ къикӏт, мыбыкӏэ уекъумэ нэгъуэщӏ нотэ къикӏт, ауэдэу зэрыщытар. Итӏанэ кӏуэм нэхъ егъэщӏэращӏэурэ аккордеоным хуэкӏуэжа икӏэм-икӏэжым. Аккордеоныр ар пианинэм хуэдэура, ауэ пшынэм хуэдэу зыгуэпшу, ара и зэхэлъхьэкӏэ зэрыщытыр, зэхэтыкӏэ зэрыщытыр. Абы ещхьыркъэпсу мобыхэми заужьурэ, заужьурэ икӏэм-икӏэжым шэдыбжьэ нэгъунэ палъхьа. Иджы жьэкӏэ емыпщу шэдыбжьэ пытщи, блэгущӏэм шэдыбжьэ щӏэту, мыдкӏэ ӏэпэмкӏэ бгъэджэгуу, мыбыкӏэ. Ущӏэпщэжу, нтӏэ. Ар лъагэу яӏэта, лъагэу нагъэсыфащ абы. Ар иджы нэхъ, дауэ мысту жысӏэнущи, ехьэжьа дыдэу фэнпшынэ мы дунейм иджысту къалъытэр Ирландием ейра. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, абы мис модэ накъырэу зыщыплӏ фӏэлъщ. Иджы а накъырэхэми мыст тепкъузэну зыгуэрхэр зэбгъэзахуэу, макъхэм зебгъэхъуэжу, мис ауэдэу щытщ. Мис абы нэ нэхъ ехьэжьа мы дунейм исту щыӏэкъым, Ирландием ейм хуэдэ. Уеблэмэ а лъэпкъхэм ар нобэ я напэ хуэдэу, лъэпкъым и напэ хуэдэуи хъуауэ щытщ, сыту жыпӏэмэ, дэтхэнэ зэхьэзэхуэми, дауэдапщэми, къэралми лъэпкъым елъытауэ къагъэсэбэпыр ара. Фэнпшынэр нобэ псалъэм папщӏэ Темболэт фэ уэрэдыжьхэр нобэ къыдывохыж гуп щхьэхуи фиӏэ Хьэгъэудж и фӏэщыгъэу. Къэвгъэсэбэпын щӏэвдзэжа мы ӏэмэпсымэр нобэ? Нтӏэ, мыр, тӏэ, мис мы пшынэр зыгуэру хэдгъэхьэну, хэдгъэзэгъэну дыхэтщ. Мыр щӏалэгъуалэ хасэм къабгъэдэкӏыу къыдата, фэра хъун мыр зыхуэфащэ, жари. Мыр езым, езыхэм къыздрахар Томирисым я гуащэм къариташ, ауэдэу хъыбару сэ къызжаӏэжари. Ауэ жызоӏэри, мыбы и зэхэлъхьэкӏэр, и гъуанэ, мис мы гъуанэхэр Тыркум нэхъ тохуэри гугъущ адыгэ макъамэ ебгъэзэгъыну, мис абы тӏэкӏу елэжьын хуей, зэхъуэкӏын хуей. Аращи, псалъэм папщӏэ, гъуэгум щӏэддза къудейуэра. Итӏанэ мыр, дауэ жысӏэн, мыбы иджыри бурдон жери, мыст, ар иджыри зы Зы къамыл цӏыкӏу пылъын хуей мыбы. Иджы мо шотландхэм щы-плӏы фӏалъхьэ, нтӏэ, абы и макъыр егъэдахэ, зрегъэӏэт. Аращи, нэхъ. Органым ещхь хуэдэу мэхъу ар зыгуэркӏэ. Нтӏэ, иджы а макъхэр ауэдэу зэрыщытым теухуауэ езы кельтхэм я макъамэм и пкъыр иӏыгъыурэ абы. Аращи, уэ ар къащти, жьэ, ухуейм сыт еуи, ар сытым дей кельт хъуну. Мис а Пӏийхэм и хьэтыркӏэ. Нтӏэ. Дэ иджысту къытщыщӏыр сыт? Дэ ди макъамэр щӏэкӏуэдыжыр, мис ауэдэ зыгуэр диӏэӏымира, зы пкъы гуэр къытхуэнаӏым. Ӏэмэпсымэ гуэр къатщтэм, занщӏэу щӏыпӏэ дешэ, нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэ къатщтэм, мыбыкӏэ дешэ. Дэ нобэ адыгэ макъамэм дыхуэзышэжыну къытхуэнар къамыл закъуэра. Къамылым гъуанищ иӏэщи, мис а гъуанищым къриубыдэмкӏэ, мис ар адыгэ макъамэщ. Абы адэкӏэ укӏуэрэ уӏэбэу щытмэ, нэгъуэщӏыпӏэ укъыщӏидзынкӏэ хъуну. Аращи, нобэ мис аккордеонымкӏэ плъагъурэ, универсальнэщи, сыт ухуейми уоуэф. Шыкӏэпшынэри дыдейщ адыгэ макъамэ, адыгэ макъамэ ӏэмэпсымэщ жытӏэ щхьэкӏэ, абыкӏи сытми уеуэфыну, абы укъигъэувыӏэнукъым. Ауэ мис а къамылым гъуанищ иӏэщи, абы укъегъэувыӏащи, мис абы ещхьу мис мы пшынэр тхуэщӏу щытмэ, зы пкъы гуэр идгъувэфу щытмэ, мис итӏанэ адыгэ хъужынура мис ар. Темболэт, иджыпсту кельтхэм я гугъу пщӏа, абы къыщынэмыщӏауэ мо Шотландие, Ирландие сытхэми дытопсэлъыхь. Иджы а кельт, а лъэпкъыжь, а ищхъэмкӏэ псэу лъэпкъыжьхэм я макъамэхэм уедаӏуэмэ, А шыкӏэпшынэ дыдэ макъамэ фӏэкӏи умыщӏу, мис мы фэнпшынэм и лъэныкъуэкӏи ущӏэдэӏумэ, куэд зытехуэу урохьэлӏэ. Абы гупсысэ гуэрхэм ухуегъакӏуэ, мы лъэпкъитӏыр зыпыщӏауэ щытауэ пӏэрэ, мы тӏум я зэхуаку сыт дэлъу жыпӏэу, сыт жыпӏэфын абы теухуауэ? Абы теухуауэ иджы дэ тӏэкӏу плъагъурэ зыхыдогъэгъуащэ лъымрэ культурэмрэ. Иджы еплъыт, зэмыфэгъуу, зыбгъэдэмыхьэхыу, зэмыблагъэу зы культурэм итыфыну лъэпкъитӏ, лъэпкъищ, лъэпкъиплӏ. Иджы мис а адэ иджы еплъ а гу зэрылъыптам мо кельтхэр, ахэр хытӏыгум исщ. Мыдкӏэ скандинавхэр модкӏэ а щӏыӏэмкӏэ щыӏэщ. Аращи, ар псори гъунэщ. Дунейм и гъунэ уэду щытщи, иджы псыр зэретӏысэхым уэду жьэ, мис а культурэжьыр щӏэтӏысыкӏщ абыжми, дэ мыдкӏэ дыкъыщӏидза, мохэр модкӏэ къыщӏидза, мыхэр мыдкӏэ къыщӏидза, зыпыщӏа уэду къытщымыхъуу жьэ, зыпымыщӏауэ къытщымыхъуу. Ауэ псори и пӏэ изыгъэувэжыр шыра. Иджысту мис мыбдеж шым тетӏысхьи, абыи унэсыфыну, мобыи унэсыфыну. Ара зэрыщытри, культурэр къезыхьэкӏыр зекӏуэра. Адыгэр зекӏуэжкъым иджыстуи, культурэми зыпымыщӏа хуэдэу къытщыхъукъым, ауэ зыкӏэлъыкӏуэу щытащ, дауикӏ, зыхыхьэуи щыта, мес тхыдэми къыхощ, ар псоми ящӏ, абы тепсэлъыхьынкъым, аращи. Итӏанэ ар зы зэманым теухуауи дэ ди нобэ къытхуэна, нобэ тщӏэ адыгэ макъамэ лъабжьэ зиӏэ пасэрейуэ щытхэр, уэрэдыжьхэр, ахэр Европэм я средневековэ макъамэм хуэдэ къэпсщ. Ущедаӏуэкӏэ зыкӏи зыщхьэщымыкӏыу къыпщыхъуу апхуэдэу щытщ-тӏэ. Мохэм заужьу жыпӏэн, заубгъум жыпӏэн, я дунейм зихъуэжурэ кӏуа дэ мыдей зытхъумэжа. Аращи, мохэр модкӏэ кӏуа, дэ мобы я средневековэм дыкъытенауэра, ди макъамэкӏэ сыткӏэ. Аращи, мис а упщӏэ къэптам теухуауэ сэ ара сызэрегупсысыр. Щӏыпӏэми уеплъын хуей, зэманми уеплъын хуей. Псом хуэмыдэу ӏуэрыӏуатэхэри зэщхьщ, ари гъэщӏэгъуэн. Абы къыщынэмыщӏауэ, щӏэныгъэлӏ языныкъуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, Шатгъэнд лъэпкъым къафэ гуэр яӏэу жаӏэ, Черкесский круг жиӏэу зи фӏэщыгъэ. Ари а псоми ухуегъакӏуэ а зэпыщӏэныгъэхэм. Темболэт, мы макъамэ ӏэмэпсымэм и къэкӏуэнур сыт хуэдэ хъуну пӏэрэ, дауэ уеплърэ? Псом хуэмыдэу фэращ ар зэлъытар, дауикӏи. Сыт фи мурад? Тхьэм жиӏэм фӏыкӏэ догугъуэ, къыдэхъулӏэну догугъуэ. Упщӏэм теухуауэ мис мы фэнпшынэм къищынэмыщӏауэ-щэ, Европэр зэрыдджым хуэдэу-щэ, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, историе и лъэныкъуэкӏэ, мес школым ущӏэса, сэри школым сыщӏэса, додж, пэжэ? Нтӏэ мыбы я ӏэмэпсымэхэри дджын хуей. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мис иджысту хуэдэу зыгуэрым зыхихрэ, уэлэхьи ещхьым жиӏэкӏэ, ауэдэу зэфӏэкӏынукъым. Мыр урысыбзэкӏэ жыпӏэнщи, системнэу джын хуей ӏуэхущ. А сурэтымкӏэ темыту, мис мыр фэнпшынэ жыпӏэу яӏэу, телъу, мис мыуэдэу епщу, зрагъасэу, еуэфын щыӏэу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дунейр шэрхъщи мэкӏэрахъуэ жиӏэр ара. Мис ауэдэу къекӏэрэхъуэкӏыурэ уэ уиӏа гуэр, пӏэщӏэхужа гуэрхэри къыпӏэрыхьэжынкӏэри мэхъу. Е зы фӏыгъуэ гуэрым ухэкӏыжми пщӏэкъым. Аращи, иджыри зэ жызоӏэж, къытызогъэзэжри, фэнпшынэри, я ӏэпэпшынэхэри, я пхъэпшынэхэри, псорикӏи дджын хуей, зэдгъэщӏэн хуей. Темболэт, мис, лъэпкъым фыхуолажьэ, адыгэм и ӏуэхур фогъэкӏуатэ, уэрэдыжьхэр къыдывохыж. Мис апхуэдэу узыншэу лъэпкъым фыхуэлажьэу Тхьэм куэдрэ фигъэпсэу. Тхьэразэ къыпхухъу ди нэтыным укъызэреблэгъам щхьа, мы упщӏэ гъэщӏэгъуэнхэр зэрызэпкърыпхам щхьа. Ди нэтыным нобэ дытепсэлъыхьынущ адыгэ цӏыхухъу фащэм и зы пкъыгъуэм, ар хьэзырращ. Хьэзырым теухуауэ упщӏэхэр зыпкърихынущ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Лъэпкъ музейм и тхьэмадэ Накуэ Феликс. Фӏэхъус гуапэ фызох, телевизорым еплъхэм фыкъеблагъэ. Нобэ тӏэкӏу мис мы Лъэпкъ музейм и фондхэм щӏэлъ адыгэ ӏэмэпсымэ ӏэщэ-фащэм щыщым дытепсэлъыхьынщ. Нэхъ тэмэму къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ, мис фащэ щыжаӏэм абы щыгъыным фӏэкӏа химыубыдэу иныкъуэм къагуроӏуэ апхуэдэу, ауэ фащэ щӏыжаӏэжыр ар ӏэщэри, щыгъынырикӏ. А ӏэщэ зэрызэрахьэ бгырыпхти сытти, мис ар псори зыхиубыдэу щытуращ. Мис иджыпсту фащэм дыщытепсэлъыхьым иныкъуэм ӏэщэ-фащэ жаӏэ, ари пэжу къызобж. Иджы нэхъыбэр зэсар фащэм дыщытепсэлъыхьым мис сэ сщыгъ цейм хуэдэщ. Ауэ мыпхуэдэ фащэ къыщыунэхур епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэхэм деж, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и къыщӏэдзапӏэхэращ. Мис мы хьэзырым дей къыщыщӏэдзэнщи, мис мыр адыгэ хьэзыр епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэхэм дей щащӏау, мис фолъагъу, моуэ гъуанэ цӏыкӏу иӏэщ. Иджы мыбы гын иракӏутэт абымикӏи хъыдан цӏыкӏукӏэ зытрапӏэжу щытащ, иныкъуэм моуэ нэхъ щхьэ цӏыкӏу мыстым дыжьыным хэщӏыкӏауэ ари здрахьэу щытащ. Иджы мыбы ипкӏутэным хьэзыр щӏыжаӏэр сыт? Хьэзыру жиӏэурат. Нэхъыбэ фочым ипкӏуту щытым зыпкъритхъынущ, нэхъ мащӏэ гыну ипкӏуту щытым тэмэму фочыр игъэуэнукъым. Хьэзырыр адыгэбзэ езыр? Хьэзырыр адыгэбзэӏым, хьэзырыр адыгэбзэӏым, ауэ езы псалъэр адыгэбзэм куэд щӏауэ хыхьауэ щытщи, абы и бгъэдэпхьэ хъунущ. Иджы нэхъ жыжьэкӏэ дыӏэбэжу щытым, мис мыуэдэ бжьамий цӏыкӏу гын иракӏуту къыщрагъэжьар Италиеращ. Уеблэмэ, мис адыгэ псалъэ фоч жыхуиӏэр итальяныбзэм къыхэкӏауэ, итальяныбзэкӏэ къапщтэм фочелле жи. Фочеллем мис мы епщыкӏутха, еплӏанэ, ещанэм, еплӏанэм, етхуанэм нэблагъэкӏэ итальяным я къалэ цӏыкӏу зыгуэрхэр щащэу, къыщащэхуу, зыгуэру хы ӏуфэм ӏутауэ щытащ джынухэм, Венецием къикӏа сондэджэр сытхэр абыкӏэ къеблагъэу щыта. Иджы абы ахэр яхъумэну, иджы абы щӏыналъэ щӏы, мис абдей хуит тетӏысхьэну зыщӏу щытар адыгэпщхэращ. Ауэ мис мы иджыпсту полицэ жытӏэ хъунущ, ар зыхъумэу щытар, хабзэ зытэмэму зэрахьэу абдеж зыхэтыну щыта адыгэ уэркъ гупщ. Иджы гъэщӏэгъуэнщ абы я цӏэу щытар Аргусиещ. Аргусие сэ сызэреплъымкӏэ адыгэбзэм къытекӏа гъусэ. Мес, нарт эпосыр къатщтэу щытым псалъэм щхьэкӏэ, Сосрыкъуэ бгъэр и гъусэу, нэгъуэщӏ гъусэ имыӏэу жери, абы нэмыщӏ адыгэ уэркъхэм хэтащ уэркъ щауэ лӏы гъусэ жери. Нтӏэ, мис а гъусэр сэ сызэреплъымкӏэ адыгэбзэм епхауэ щытщ. Иджы мис абы щыгъуэ адыгэ фочыр зищӏысыр, гыныр зищӏысыр, ар къызэрагъэсэбэп сытыр мис абы щыгъуэ къэщӏауэ щытащ. Мис мыбы иткӏутэну Гыныр къызэрапщу щытар дауэ жыпӏэу щытым, гынырикӏ ӏыхьитӏу ягуэшу щытащ. Зыр нэхъ пхъашэу, мис мыхуэдэ гынылъэм илъу. Адрейр нэхъ щабэу, мис мыхуэдэ гынжьей тегъэс жери апхуэдэу еджэу щыта. Иджы мис мыбдеи жып цӏыкӏу иӏэу щытащ, бгъэщталъэ жаӏэ иныкъуэм. Мис абы иралъхьэт абымикӏи мыр мис мыбдей илъыжу. Иджы ар бгырыпх цӏыкӏу иӏэу, ари мис мыхуэдэу къекӏуэкӏыу, мис фащэм хэту щытащ, ари ягъэдахэу, иныкъуэм щагъэкӏэ ягъэдэхэжу, уагъэкӏэ ягъэдэхэжу апхуэдэу щытащ. Иджы мыбы нэхъ гын, нэхъ щабэр илъу щытащ, къызэрагъэсэбэпу щытари иджыпсту щыгъуазэ фытщӏынщ. Мис япэ щӏыкӏэ, мис гынылъэр къащтэт абымикӏи, мыбы Мис мыхуэдэу щхьэ цӏыкӏу иӏэт. Мис а щхьэ цӏыкӏур мис мыхуэдэу зыхуащӏт абымикӏи, зэрагъэнзэкӏти. Зэрыбгъэнзэкӏа нэужькӏэ мыбы а гын узыхуейм хуэдиз мис мы хъурей цӏыкӏум къилъалъэу щыта. Итӏанэ мис мыуэдэ ӏэмэпсымэ цӏыкӏукӏэ ар зыхуащӏыж абымикӏи аргуэру къызэрагъэнзэкӏыж. Абы иужькӏэ мы и щхьэ цӏыкӏур трачыжти, мис мыбы илъ гыныр хуэхьэзырурат, къапщтэу щӏыпӏэ щӏыпӏэ. Ухуейм занщӏэу фочым ипкӏутэ хъунут, ауэ мис мыхуэдэу хьэзырым иракӏутэт абымикӏи, мис абыкӏэ хьэзыру, мис абы узыхуейр гыныр нэхъыби нэхъ мащӏи мыхъуу, мис апхуэдэу хуэхьэзыру щытт. Иджы апхуэдэу хьэзырым иракӏутэт, мыбы хъыдан цӏыкӏу, хъыдан цӏыкӏукӏэ ягъэбыдэжти, ар хьэзыр, хьэзырылъэм иралъхьэу щыта. Адэкӏэ мис фочыр къащтэт. Иджы фочыр бузэдыну зэманыфӏ ихьт. Япэрауэ, мис мыдэ мыр къытебгъэпкӏт абымикӏи, мыбдей Щтэукӏыр иӏыгъыу апхуэдэ ӏэмэпсымэ цӏыкӏу иӏэу щытащ. Мыбдеж зэрещтауэ гъущӏ ӏэмэпсымэ цӏыкӏур иӏэщ. Иджы мыбы еуа нэужькӏэ хъуаскӏэ къыхехри, мыбдеж теплъхьэ гыныр мафӏэ щӏедзэ. Япэрауэ, мис мыпхуэдэ мастэ цӏыкӏу щыӏэу щытащ. Мы мастэ цӏыкӏумкӏэ гъуанэ цӏыкӏу мис мыбдей ягъэкъэбзэжт абымикӏи, бгъэуа нэужькӏэ тӏэ абдей гыни сахуэ зыгуэр ирихьу щытащ, мис мыбыкӏэ бгъэкъабзэт япэрауэ. Етӏуанэрауэ, мис хьэзырыр къипхт. Мыбы илъ хъыдан цӏыкӏур къипчт абымикӏи, гыныр ипкӏутэт. Гыныр ипкӏута нэужькӏэ, Хъыдан цӏыкӏу теплъхьэт, мыбдей абы иужькӏэ шэри къэтмакъ цӏыкӏум илъу зэрахьэу щыта бгырыпхым кӏэрыщӏауэ. Шэр иралъхьэжт, тӏэкӏу ираубэт, ныкъуэм уэдэ цӏыкӏу къагъэсэбэпу щытауи жаӏэ. Итӏанэ мис мыдэ мы ӏэмэпсымэр шэехух жыхуиӏэращ. Мыр кърахт абымикӏи, мис мыбыкӏэ ираубэжу щытащ ар, и кӏэм нэс. Ираубэжа нэужькӏэ аргуэру мыр и пӏэм ирагъэзэгъэжт. Итӏанэ мы жыхуэтӏа цӏыкӏури трагъэпкӏыжт абымикӏи, мис мы гынжьейтегъэс жыхуиӏэр жыпым илъыр кърахти, мис мыдей мыпхуэдэ ӏэмэпсымэ цӏыкӏу иӏэт, гъуанэ цӏыкӏу иӏэу мис мыдей гынжьей, мис а нэхъ щабэр мыбдей къыщэщти, ар мыдей тӏэкӏу тракӏутэт. Тракӏута нэужькӏэ мыр зэхуащӏыжт абымикӏи, гыныр трагъэщэщыжт, мыбдей щыт мы мыс цӏыкӏур тӏэкӏунитӏэ къагъэпкӏыжти, фочыр хьэзырт бгъэуэным. Апхуэдэу зэрыхьэзырым хуэдэу, тэхъутей жерикӏ, ну, фочыр зралъхьэ жыпӏэ хъунущ, абы иралъхьэт абымикӏи, мис апхуэдэу зекӏуэ кӏуэт, фочыр бгъэуэным хуэхьэзыру. Иджы абы нэмыщӏ фочым дызэрахьэу щытащ. ӏэмэпсымэ зыбжанэ ар бгырыпхым кӏэращӏэу. Мис мыбдей долъагъу, мис мыпхуэдэ ӏэмэпсымэ цӏыкӏу мыбдей щэ иралъхьэт абымикӏи, мис модэ гъуанэ цӏыкӏум. Абыкӏэ фочыр, фокӏэщӏыр, сэшхуэр, къамэ, сыт, сэщӏэ тӏэкӏу улъейм зыгуэрым абыкӏэ ягъэкъабзэу щытащ, абыкӏэ псы мыкӏуэну зыгуэру ар щахуу щытащ. Итӏанэ мыткӏэ ӏэдэ цӏыкӏу мис мыбдей кӏэрылъу щытащ, иджы мыр тӏэкӏу нэхъ ягъэдэхауращ. Абыкӏэ зыфӏаӏуэнтӏыкӏт фочыр тӏэкӏу бгъэкъэбзэнуми, дагъэ щыпхуэнуми, сэщӏэ зыгуэр къутаӏэм ар пщӏыжынуми, мис ар къагъэсэбэпу щыта. Ар псори бгырыпхым кӏэрылъу щытащ. Зэман докӏ абымикӏи мис а иджысту дызэса фочышэ шэ узэдар къагъэсэбэпу къыщӏадза нэужькӏэ, мыдрейхэр псори къагъэсэбэпыжтэкъым, ауэ апхуэдизкӏэ дахэу фащэм екӏути, мис мыпхуэдэу а кӏэрыщӏэ цӏыкӏухэр мис нэхъ ягъэдахэу къыщӏадзэт, мыдэкӏэ хьэзырри гын имылъыж щхьэкӏэ, апхуэдизкӏэ цейм фащэм екӏуу щытти, ари къагъэнэж. Иджы хьэзырри къыщомыгъэсэбэпкӏэ, мис мыдей долъагъу, моуэ бжьамий цӏыкӏу хуэдэу щытщ, и кур къихауэ. Итӏанэ къагъэсэбэпу щыта мис мыпхуэдэщ, ауэ пхъэ цӏыкӏу къащтэ абымикӏи и кури къихауэ щымыту. Мис ар, ауэ сытми цейр зыгъэдахэу, ауэ и щхьэ цӏыкӏуу дахэ цӏыкӏуу ещӏа, мис мыр адыгэ лэжьыгъэ, лэжьыгъэ дахэщ, мис апхуэдэу къагъэсэбэп зэман зыбжанэкӏэ. Иджыри къэс мис сценэм къихьэ сытхэм мис апхуэдэ хьэзыр я цейм илъщ. Иджы гъэщӏэгъуэну мис мыпхуэдэ хьэзыр диӏэщ дэ. Зымкӏэ бжьакъуэм къыхэщӏыкӏауэ щхьэ цӏыкӏу иӏэу, зы лъэныкъуэмкӏэ къупщхьэм къыхэщӏыкӏауэ хужьу иӏэу. Иджы мыр цей хужьым и гъусэу а фӏыцӏэр дэгъэзеяуэ иплъхьэ хъунут. Мыдэкӏэ цей фӏыцӏэ е гъуабжэу нэхъ мысту къэпщтауэ щытмэ, а и хужь къупщхьэ мыстыр къыдэгъэзеяуэ иплъхьэ хъунут. Мис мыпхуэдэу гъэщӏэгъуэну хьэзыр къагъэсэбэпу кърагъажьэ. Феликс, хьэзырхэр япэ дыдэ къыщежьам зэрыжаӏэмкӏэ, и бгъумкӏэ кӏэрылъу кърахьэкӏыу щытауэра? Я бгъэгум традэн хуей щӏэхъуам и щхьэусыгъуэр сыт? Мис мы Италием апхуэдэу фочым щхьэкӏэ мис а бжьамий цӏыкӏум гыныр илъу кърагъажьэ. Абы зэреджэу щытар бандельери жи. Иджы а бандельерир хуэм цӏыкӏуу Европэмкӏи макӏуэ, Урысейм къокӏуэж, абымикӏи мис а стрелец жыхуиӏэм моуэ бгырыпх хуэдэу зыщӏэплӏауэ щыт, абы къыкӏэрылэлу моуэ кӏэрылъу щыта. Ар дыдэу Европэми щызэрахьэу щытащ мушкетер сытхэм. Ауэ ар зауэм щыгъуэ тынштэкъым, щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, зыбгъазэми сытми тӏэкӏу зэран къыпхуэхъут, сэ сщӏэ. Иджы абы ипкъ иткӏэ моуэ а Бжьамий цӏыкӏухэр моуэ зэгъусэу зыхэту къагъэсэбэпу къыщӏадзэ. Адыгэм сэ сызэригугъэмкӏэ япэ щӏыкӏэ мис мыпхуэдэу бгырыпх мысту едзауэ щытым, ну, фэ кӏапсэу пхужыӏэнущ, кӏапсэр щхьэ кӏапсэр бгъузэщ, мыр моуэ хуэбгъууэу щытщ. Иджы мис абдей мис ахэр мыпхуэдэу тету зэрахьэу къыщӏэдзауэ си гугъэщ. Абы и ужькӏэ мис апхуэдэу а фэ бгырыпх жыхуэпӏэ апхуэдэм традауэ щытыр къытрах абымикӏи и бгъэмкӏэ кӏэрагъэзагъэ щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, япэрауэ зэран къыпхуэхъукъым. Етӏуанэрауэ къипхынми сытми тыншщ уӏэбэнми. ӏэщэ щыпӏыгъым, щыбгъузэдым къипхыну иплъхьэжынуи тыншщ. Итӏанэ. Мис щызыбгъазэми, шым утесми, сытми зэран къыпхуэхъум, мис абы ипкъ икӏкӏэ мис мы хьэзырыр цейм и бгъэм тегъэзэгъауэ мэхъу. Итӏанэ апхуэдизкӏэ и дахагъыр мы адыгэ фащэм екӏу мэхъури, къытонэж, мокӏэ а зэрыжысӏа хуэдэу а шэ узэдар къэхута нэужькӏи а хьэзырыр зэрахьэ. Феликс куэдрэ урохьэлӏэ, псом хуэмыдэу еджапӏэ сабий щрагъаджэхэми щыжаӏэ щыӏэщ хьэзырым гыным нэмыщӏ, шхынхэкӏ, лы гъэгъуа, лы гъур сыт зыгуэрхэр иралъхьэу. Абы теухуауэ уи гупсысэхэр къыджеӏэ. Япэрауэ, зы источникым хэту адэ схуэзакъым. Етӏуанэрауэ, мес мы зэрыжысӏауэ бжьамий цӏыкӏухэр лъэпкъ куэдым къагъэсэбэпу щыта, зыщӏыпӏи лыти сытти зэрагъэкӏуалӏэу щыта. Шхыныр мис уанэм бгырыпх цӏыкӏу иӏэу щытащ, абдей кӏэращӏэу щытащ, шхыныгъуэти, щӏакӏуэрикӏ, нэгъуэщӏри уанэм кӏэрыщӏауэ, зекӏуэ щыкӏуэм псори хуэхьэзыру мис апхуэдэу щытащ. Етӏуанэрауэ, мы Хьэзырым и куагъым еплъ, абы дауикӏ иплъхьэни сытни зэрыщымыӏэр. Ещанэрауэ, апхуэдэу псалъэм щхьэкӏэ ущыуэу апхуэдэ лы хьэжа фочым ипкӏута нэужькӏэ, шэр ебубыха нэужькӏэ ар къызэрыпхуихыжын къару дунейм теткъым. Дауикӏ ухэкӏуэдауэ убж хъунущ, а фочыр хыфӏэбдзэми хъунущ занщӏэу. Мис аращ. Иджыри зэрыжызоӏэ, зы источникым хэту зэикӏ схуэзакъым, абы сызэреплъымкӏи ар щыуагъэу собж. Иджы. Иужьрейм итӏанэ щӏалэгъуалэхэр интернет жыхуэтӏэм куэду иризодауэ, цӏыхубз фащэ стилизованнэ жыхуаӏэм цӏыхухъум и фащэм хэта хьэзырхэр традэурэ цӏыхубз фащэ щагъэщӏэращӏэ. Абы дэ уи еплъыкӏэр? Япэрауэ, Мы цӏыхубз фащэми тӏэкӏу тепсэлъыхьынщ, абыи хабзэ, хабзэ гуэр иӏэщ, хабзэшхуэ хэлъщ, абыикӏ иджы мис адыгэ стиль жыпӏэу щытым, адыгэ хабзэкӏэ щӏауэ щыгъын жыпӏэу щытым. Нобэ къезэгъыуи зыгуэр пхуэщӏынущ, ауэ мис адыгэ теплъэ иӏэу, адыгэ еплъыкӏэ иӏэу, ауэ нобэрей гъащӏэм, нобэрей зэманым екӏуу Мес, псалъэм щхьэкӏэ машинэм уитӏысхьэнуми, укъикӏыжынуми, сытми зэран къыпхуэмыхъуу апхуэдуи пхуэщӏынущ. Абыи елэжьын хуейщ, ари пэжу къызобж. Ауэ мис а хабзэм къезэгъыу щытын хуейщ. Хьэзырхэм теухуауэ сэ езгъэкӏущу щыткъым. Ауэ мис амазонки емыч жыхуаӏэжхэм хуэдэу мис ӏэщэм, фащэм щыщ зыгуэр хагъэхьэ хуэдэу иныкъуэм ящӏ. Апхуэдуи зыгуэрым уеплъ хъунущ, ауэ Мис сэ сызэреплъымкӏэ, фащэр зэрызэхалъхьэ хабзэр къыбгурымыӏуауэ, абы и дизайным иужь уиувэ хъунукъым. Хабзэр къыбгурыӏуа нэужькӏэ, мис а хабзэм утету, ауэ нобэрей зэманым къекӏуу, нобэ тренд жыхуиӏэм хэхьэу, мис апхуэдэу уелэжьыфынуи, уелэжьын хуейуи къызолъытэ. Ауэ мис псалъэм щхьэкӏэ хьэзыр къащтэрэ зы щӏыпӏэ де кӏэриду щытым, абы щхьэкӏэ ар адыгэ хъуураӏым, адыгэ теплъэ иӏэу хъуураӏым. Нобэ ди нэтыным къыщытӏэта ӏуэхугъуэхэр ффӏэгъэщӏэгъуэн хъуамэ ди гуапэщ. Узыншэу, фӏыкӏэ дызэхузэ.